oficina cu ta situa patras di postkantoor na San Nicolas ta suppose di a habri awe mainta, pero pa motibonan fuera di nos alcance cu e edificio, mirando cu e ultimo simannan ta tin yobi di awa fuerte, anto e dak ta pasa awa, anto esey ta un motibo cu nan tawata trahando riba dje y nan no a keda cla cu e edificio. Door di esey a trece tardansa pa por a hiba tur e cosnan y nan no ta cla ainda completamente cune. Mi a comprende nan ta trahando si riba dje, pero e edificio nan no por a entrega nos pa nos por a acomode pa nos atende cu e hendenan cu mester a bin awe mainta. Ora cu e situacion a presenta, e ora ey nos a tuma e decision cu nos ta bay, mi mes personalmente a bay pariba y m'a papia cu tur e hendenan y m'a invita nan pa nos bay na filial cu nos tin na San Nicolas, cual ta e filial di DPL. Anto enan nos a atende tur e hendenan cu ta tey, nos a atende nan, nos a schrijf nan in, nos a tuma nan CV y nos a yuda nan cu eigenlijk loke cu nan a bin haci, no? Mirando cu e edificio no a keda cla, e ora ey nos a tuma e decision cu e ta sigui gewoon den e edificio di DPL den e busstation, enan e ta bay sigui tuma luga di 8 or di mainta pa 12 or y di 1 or pa 3 or. Nos ta tuma tur e hendenan cu bin, nos ta bay tuma nan CV y nan datosnan, modo cu nos por hinca nan ariba e lista, pone nan tur pa nos tin full nos database completo pa nos por pasa nan pa Citgo, no? Esey ta e bedoeling. E papelnan cu e mayoria hendenan ta trece ta nan CV, nan curriculum. Tin di nan, varios di nan cu a traha caba cu Valero, cu tin un recommendation letter, ta trece esey tambe. Nan ta trece e papelnan, diplomas, certificatnan cu nan tin, nan ta trece nan pa nos, anto hunto cu nan ID, e ora ey nos ta registra nan, anto nos ta hinca tur cos den e database. Den e database tin nan e informacionnan cu nos ta pidi, ta nan nomber completo, si nan tin nan e-mail address, nos ta pidi nan number di telefon, number di cas. Mayoria bes nos ta pidi nan un e fecha di nacemento, nan edad, pa nos tin un bista mas o menos e leeftijdsgroep cu ta buscando trabou. Nos ta pidi nan adres y e funcion cu nan ta desea of nan tabata eherce. Esey ta e basic datosnan cu nos ta pidi pa nos por registra nan. Tur esunnan cu nos tin registra, e bedoeling ta cu ora cu nos tin practicamente tur registra, nos ta pasa esey pa Citgo, unda cu Citgo ta bay filtra den ken nan e ta tuma direct. Despues ta pasa e siguiente pa e hoofdcontractor, cu tambe ta filtra den ken e ta tuma, y asina e ta keda baha piramidgewijs, baha bin abou pa e contractors nan, subcontractors nan, enzovoort.